Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'zimi, kong-langkong pangasuh Yayasan Lembaga Pendidikan Islam Nurul Jadid, Kiai Al-Muhsi, beserta segenap majelis keluarga, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat sadhâjâ dewan guru, sadhâjâ kepala madrasah otabâ kepala sekolah dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Lembaga Pendidikan Nurul Jadid. Yang terhormat Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon, para hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, sadhâjâ wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan rahimakumullah. Alhamdulillah, dengan izin Allah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ arè mangkèn bisa tapangghi salèra è dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah kalabân arebbhân kasehatan ka'dinto malar moghâ terros èparèngaghi sareng Allah. Lanjhâng omor è dhâlem ta'at dâ' ka Allah, ta'at dâ' ka Rasulillah. Sè ka'dimma kaulâ ajunan mènabi hal ka'dinto èkaollè, berarti kaulâ ajunan sudah mendapatkan anugerah luar biasa. Pasèra manusia terbaik, pasèra orèng sè palèng bhunga, èngghi ka'dinto man thala umruhu wa hasuna amaluh. Orèng sè lanjhâng omorra, bhâghus lakona. Ajunan termaso' apa nèka? Artèna ponapa, para tarètan, para bapa', para èbhu? Èkoca' bhâghus lako, tapè ka'dinto bânnè bhâghus lako fardiyah, malar moghâ dhâddhiyâ mujtama' otabâ ijtimaiyah. Dengan artian ponapa? Kaulâ bân ajunan malar moghâ dhâr ta' ghun bhâghussa kadhibi', tapè malar moghâ bisa memberikan kabhâghusân ka orèng laèn. Karena terus terang, para bapa', para èbhu, ghu'-lagghu' ka'dinto kaulâ bân ajunan semakin tèngghi kennengngan è sowarghâ bilâ segghut menebarkan kebaikan kepada orang lain. Bânnè ghun maso' sowarghâ, tapè dhâr bâdâ'â sèng sowarghâ sè tèngghi. Amin. Loh, kok bisa begitu? Karena sapanèka, matematikanya Allah ka'dinto matematika lipat ganda. Dhâddhi matematikanya Allah ka'dinto, "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Ka'dinto matematikana Allah. Bânnè matematikana sè bâdâ è sakola'an ka'dinto ghâruwa. Mon sè ka'dinto kan bâdâ pangorangan. Ghâruwa kan sè matompessan. 7 korang 7, wah, tadâ' dâ' sakalè. Lerres ghi. Tapè manabi matematikanya Allah ka'dinto para rabu, sèttong conto sedekah, kan èkorangè secara matematis. Ajunan enga' mangkèn ka'dinto asadhâka ka lembaga pendidikan, lembaga pendidikan berderma kadhi mangkèn ka'dinto dâ' ka masyarakat, bisa mabâdâ pangajiân, bisa mabâdâ papangghiyân, sampè' mabhunga ana' poto kadhi ka'dinto para rabu, ka'dinto bitongnga bukan pengurangan. Ka'dinto jhân èkalèyaghi, justru dilipatgandakan oleh Allah. Itu matematikanya Allah. Èparèngana conto, sebelum maso' ka dunia pendidikan. Dân kaulâ sareng ajunan mè' dhi' bâri'in neng è bulân powasa. Èsebbhuttaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra orèng sè aberri' bhuka'an ka orèng sè apasa, maka ollè ghânjhârânna bhukana, ollè ghânjhârânna pasana sè èbhukaè. Bân sè apasa sè èbhukaè ta' lowang ghânjhârânna, kan berarti pelipatgandaan. Maaf, ka'dinto mon polana dhaif, tapè fadhailil a'mal. Ajunan ka'dinto terros terrang. Mènabi sareng tuan rumah samangkèn èparèngè aèng dhâ'âr, napa polè sampè' èberri' berkat? Kan teorinya ca'èpon Sayyidina Ali ka'dinto para rabu teorinya. Marèna nèka mon molè, wa idza irtahala. Wa idza irtahala. Ka'dinto para rabu irtahala bidzunubi ahlil manzil. Gara-gara tuan rumah Kè Al-Muhsi bân panitia aberri' dhâ'ârân ka panjhennengngan, aberri' aèng ka panjhennengngan, ka'dinto mènabi ghubâr tamoy nèka marèna, ka'dinto sadhâjâna nyambi dhusana tuan rumah. Nèka bânnè titik, Ka', koma nèka. Nèka mon titik makè ghulâ ghân bilâ bhâi ta' kèra endâ' èonjhâng orèng. Bâ dhusa malolo bân arè ghulâ. Ghulâ mon ngalèma' kalè berarti kan atamba dhusa empa' ghulâ. Kèto, ta' langkong nyo'on sapora, bânnè titik, nèka koma. Dan ternyata para rabu paghi' èterrossaghi. Èterrossaghi, dhusa ka'dinto ternyata para rabu èontallaghi ca'èpon bilâ ampon èpèkol sareng panjhennengngan marèna. Secara rohani, bânnè secara fisik, èpèkol dâpa' ka jhâlân ka'dinto, fayulqa fil bahr. Ka'dinto pas èontallaghi ka tasè'. Pas terros sè orèng sè nyambi dhusana tuan rumah nè, pas tanoro' kèya dhusana, tanoro' ka kasè'. Berarti nèka marèna, "Qumu maghfuran lakum." Kabbhi molè nè padâ dhusana sakalè. Amin. Kecuali otang. Majâr, kè? Jhâ' pagghun majâr entar ka pangajiân. Pon, kita lanjut mangkèn ka dunia pendidikan. Kiai Al-Muhsi, mangkèn ka'dinto para rabu, semakin tahun perkembangan semakin luar biasa. Perkembangan secara signifikan. Ka'dinto dân ghulâ bârâmpa kalè, pon. Ta' temmo kalèn, bârâmpa kalè, pon. Macora' dâlâ busen ngabâs mowan ghulâ. Èngghi, sabârâmpa kalè? Bâdâ tello, empa' kalè. Lebbi pon ta' temmo kalèn. Ampon, kè. Wa, èngghi tennang. Dhâr ghi' lanjhâng omor. Nèka, insyaallah nèka para rabu nèka la ghântè dhâggi' nèka. Nèka sèkor dhâggi' nè. Nèka, apa nèka? Sè nyanyi-nyanyi nè. Bisa ghu'-lagghu' ghulâ pidato la ngambhânanan. Èngghi. Hop, kemma Prabowo wisuda polè. Adhu, ma' jhân rajâ pon la, Cong. Nèka bilân ghi' kènè' ghulâ sè ngoca' Prabowo sè ghi. Ghi' kellas bârâmpa, Cong, bân sè ngoca' Prabowo bi' kor. Hah? Nèka wisudana apa nè? Iyâ, la bârâmpa taon ko' la kan. Jhâ' molaè Prabowo ghi' MI, iyâ la MTM. Rè ghu'-lagghu' aliyah wisuda polè, padâ. Adhu, dhuli ghântè'è kènè' ta' cè' busenna kè. Sapanèka, ayo kita lanjut. Kè Al-Muhsi panèka para rabu perkembangan secara signifikan kadhi ka'dinto. Alhamdulillah, mandhâr terros berkembang. Apa tatakramana Kè Al-Muhsi panèka mènabi èberri' nè'mat kadhi ka'dinto, termasuk ajunan sè hadir mangkèn. Ajunan mènabi bâdâ perkembangan secara finansial kaobângan, income atamba, usaha jhân lancar. Dâ' remma nèka. Pesantren jhân pessat, lembaga pendidikan jhân pessat. Napa? Tatakrama sè partama adalah pabâliyâghin ka bângaseppo. Sènga', jhâ' kaloppaè, lè. Pabâliyâghin ka bângaseppo. Kè Al-Muhsi nèka mangkèn nèka, pabâli ka bângaseppo. Mangkana nalèkana Nabi Sulaiman alaihissalatu wassalam, ketika ka'dinto sidak ka pasukan, kemudian ka'dinto pas èajhâk ajhâlân sè pasukan panèka, pas ternyata bâdâ bilis, wat-towatan, "Maso' ka dâlem lobângnga! Maso' ka dâlem lobângnga! Èlèmpèt marèna bân Sulaiman!" Nabi Sulaiman mèsem, fatabassama dhahika. Pas mèsem sampè' aghellâ'. Nèka sè kalowar partama kalè apa dâri Nabi Sulaiman? Maghâghâ'? Bhunten. Wat maghâwat? Bhunten. Tapè ternyata sè kalowar dâri Nabi Sulaiman, langsung Nabi Sulaiman adu'a, "Rabbi auzi'ni an ashkura "Ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya, wa an a'mala salihan tardah, wa aslih li fi dzurriyyati, wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas salihin." Nèka tata kramana Kè Al-Muhsi. Kadhi ponapa ca'èpon Nabi Sulaiman? "Ya Allah, auzi'ni, ai alhimni. Parèngè abdhina ilham, ya Allah, an asykura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya." Parèngè abdhina ilham kaangghuy salalu bersyukur ka ajunan atas nikmat sè èparèngaghi sareng ajunan ka abdhina bân dâ' rèng seppo duwâ' abdhina. Artinya apa? Arèya padâ ollèna rèng seppo, arèya ollèna rèng tang rèng seppo duwâ' bânnè ollèna engko'. Nabi Sulaiman begitu seakan-akan. Dhâddhi Kè Al-Muhsi mangkèn perkembangan pesantren, perkembangan lembaga pendidikan jân rajâ, langsung mator, "Arèya ollè eppa' bân embu' engko'. Arèya ollèna abah bân ummi engko'." Sanèka. Paham? Aponapa para rabu? Perhatian. Musleh sè tao apidato panèka mangkèn sè pidato sareng panjhennengngan. Nèka sè sukses rèng seppona Musleh. Mon Musleh ghi' ta' ètemmo. Mon ta' ètemmo ghi', jhâ' rèng ta' ètemmo ana'na Musleh ghi'. Pangoca' sapanèka. Kan la apidato ghi' ya pottrana sampèyan. Èngghi mangkèn. Matemmo lagghu' ghulâ san la matè. Èarghâi orèng napa bhunten? Kan begitu, kan? Orèng nèka, Pak, èpangghi karamat karamatta bilâ ampon sobung omor. Mon ghi' ta' sobung omor, ta' èpangghi, Kak. Ta' èpangghi. Ta' langkong. Orèng nèka mon ghi' bâdâ omor, para rabu, kadhâng ghi' bâdâ faktor laèn-laèn. Tapè mènabi ampon sobung omor, ka'dinto bhuru èpangghi kedudukannya. Bhuru èpangghi kedudukannya. Mangkèn dhimèn, nèka kèyaè bânnya' rabu, patalèngghi dhimèn. Malè nang-tennang. Bânnè salana kèyaè, kè, salana engko', kè. Ghulâ kabhuru ghâllu. Anapa ma' kabhuru ghâllu? Ghulâ èdhântè' tamoy. Ghulâ buru ditamoy, aèbuwân ghi' buru. Tarèma'an santrè arè Rebbhu mangkèn. Ghulâ ghi' buru, "Saporana ghi, ghulâ ghi' jhu kemmè kejjhâ'." Kèng akemmè ka Bluto. Ghulâ koto' ka Aa bân ka Hasyim, "Temmonè, Cong. Mon atanya apa, jhu kemmè. Mon jhu kemmè ta' kalowar dâri bâbâ." Nèka bâ' lèn dhuliyân. Dhinèng dâri kantor la nelpon. "Dâpa' ka emma, ko'. Dâpa' ka kamma ghi' ta' mangkat roko'." Ghi, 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 ghi. Dhâddhi ghulâ maso' ghi' buru ka mobil, tèdung ghulâ è tengnga, Pak. Nèng sènèka, lè ta' ètemmo bân orèng. Salèpan bân moy-tamoy. Ghuru, adâ' tuan rumah, kata ghuru. Jhâ' makè bâdâ ana' ghulâ pagghun nyarè ghulâ. Ka'imma ghi Musleh, ka'imma, padahal ètemmonè ana' ghulâ. Lha nèka. Buru ghulâ. Jhu kemmè kèng bâk abit. Ghulâ marè morok sobbhu ta' èpakadhâlem sakalè. Nèka, Pak, mangkèn nèka kalowar. Ngèrèng, Pak, ngèrèng. Ya, tadi. Abdhina ngèrèng. Ya, torè. Sobung polè, Pak. Wah, ghi' bânnya', ghi. Ngèrèng, ngèrèng, ghi. Ngèrèng. Ya, torè, ghi. Ka'dinto. Ngèrèng, ka'dinto. Malè sèpa, ghi. Ngèrèng. Pon lastarè, ghi? Oh, ghi' ta' marè. Ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng, ghi. Ngèrèng, ghi. Pas bâdâ orèng atanya, "Ma' èpangghi jhâ' orèng panèka para rabu keramat ta' keramat, èpangghi sanampon sobung omor?" Kaulâ mangghi nèng sèttong kètab. Karena Ki Ihsan Jampes kassa'. Nèng Sirajut Thalibin. Qala Sayyidi Al-Allamah Ahmad Dahlan rahimahullah ta'ala fi Taqribil Usul li Tashilil Wusul. Qad sarraha katsirun minal arifin. Bârângaghin, annal waliyya ba'da wafatihi tata'allaqu ruhuhu bi muradihi, fayahsulu lahum bi barakatihi anwarun wa fuyudat. Ca' Madhurâna, bhâsa Indonesiana, Malè bâ kerrèn. Ta' iyâ, ghulâ tako' ghânèka, todus ghânèka. Anu, kurang kerrèn. Ta' iyâ, Besti. Jhâ' mon Prabowo. Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, ghuruna Kè Nawawi Banten, tokoh Sunni di negara Hijaz, èngghi Mekkah. Ka'dinto para rabu adhâbu. Apa katanya? Kitabnya apa? Kitabnya Taqribul Usul li Tahsilil Wusul, mengatakan bahwa banyak orang soleh dengan makrifat kepada Allah menyatakan, bintang pelajar, laèn ya, menyatakan. Bintang pelajar kan segi buru. Menyatakan secara jelas bahwa batin seorang wali Allah sesudah wafat akan terhubung dengan para muridnya, sehingga berkat keberkahan gurunya itu, mereka mendapatkan limpahan cahaya dan aliran anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Malah para rabu, lebih jelasnya lagi, dalam kitab yang sama, Qutbul Irsyad, As-Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad adhâbu, nèka nè, "Al-waliyyu yakunu i'tina'uhu bi qarabatihi wal la'idina bihi ba'da mautihi aktsaru min i'tina'ihi bihim fi hayatihi. Li'annahu kana fi hayatihi masyghulan bit taklif, wa ba'da mautihi turiha anhul a'ba, wal hayyu fihi khususiyatun wa basyariyatun, wa rubbama ghalabat ihdahumal ukhra, wa khususan fi hadzal zaman." Pèrengngaghi, salah satu orang soleh yang menjelaskan, yang secara terbuka, As-Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad menyatakan, perhatian seorang wali itu setelah wafat terhadap kerabatnya dan orang-orang yang bersandar kepadanya itu lebih besar dibandingkan perhatiannya kepada mereka ketika beliau-beliau masih hidup. Kenapa? Hal demikian itu karena ketika beliau orang wali masih hidup, sibuk menunaikan kewajiban, sementara setelah wafat, beban kewajiban itu sudah diturunkan dari pundaknya, sudah tidak punya kewajiban. Wali yang hidup masih memiliki keistimewaan dan memiliki sisi manusiawi, bahkan terkadang salah satunya lebih dominan daripada sisi yang lainnya. Terlebih lagi di zaman sekarang ini, sisi manusiawinya lebih dominan. Rèng wali mon ghi' odi', ghi' èparèpot orèng entar ka mantan, èparèpoda orèng ghi' imtihanan, èparèpoda orèng ghi' entar bâdâ orèng kapatèyan, ghi' èparèpot bu' nyaè sè èro-soro, ghi' èparèpot bu' nyaè sè ègir-gigirin. Perhatiannya kurang banyak, tapi ketika wafat la ta' kèra ègigiri bân bu' nyaè. Ketika wafat, la ta' kèra èpapidato. La ketika wafat, dia itu la ta' kèra bhunten bâdâ kewajiban. Maka perhatian orang wali yang ketika wafat lebih besar, lebih hebat, lebih saktè ketika masih hidup. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lah, lah, marè. Ghi' la korang dalil, Bang. Bang. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan para rabu, mènabi ajunan samangkèn ka'dinto bânnya' nyambhung rohani dâ' ka para wali-walina Allah. Bagus, hebat. Anapa? Karena ajunan samangkèn ketika nyambhung dâ' ka beliau-beliau yang sudah wafat, itu lebih hebat mangkèn katèmbhâng ghi' nyambhung bâkto masa odi'èpon beliau. Ajunan aghuru dâ' ka Annuqayah. Dhimèn Kiai Haji Ahmad Basyir Abdullah Sajjad ghi' masa hidupnya, beliau masih sibuk. Mungkin ajunan ka'dinto ghi' ta' patè aghâressa'aghi, tapè samangkèn beliau wafat, pangkaddhâ jân tèngghi, perhatiannya jân luar biasa. Dhimèn wali-wali sè laèn para rabu juga begitu. Pertanyaannya adalah, pas kadhi ponapa mènabi dhimèn dalam buku Surat kepada Anjing Hitam tentang karomah Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Ka'dinto ghi' masa odi'na beliau ka'dinto ampon keramat kadhi ka'dissa'. Pas kadhi ponapa samangkèn bilâ ampon wafat? Dhâddhi ajunan sè nyambhung ka beliau sajân luar biasa. Artinya apa? Nabi Sulaiman adhâbu, è bâktona Nabi Sulaiman ngoladhin bisa èberri' kamoljâ'ân, bisa onèng ka bhâsana kèbân, pas èpabâli sareng Nabi Sulaiman, "Arèya bânnè ollèna engko', tapè ollèna tang rèng towa." Èsambhungngaghi, "Rabbi auzi'ni an asykura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya." Kiai Al-Muhsi juga begitu. Kanèkana mangghi'in, ka'dinto perkembangan sangat signifikan. Pabâli ka rèng seppona, maka sambungan rèng seppona luar biasa. Karna rèng seppona mangkèn la ampon bâdâ ompama ka'dinto. Karna ampon bângaseppona, bângaseppona, bângaseppona bâdâ nèng hayatun barzakhiyah, maka sambunganna, madadiyana, barokana, jân santa', jân santa', jân barokah, jân barokah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Mandhâr terrosa barokah. Amin. Ya, mon ghi' odi' kan kabbhi bâdâ, kè. Jhâ' manusiawi, ka. Ca'èpon Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad. Ma' bâdâ polè. Ghântèna bâ'en, jâ, Cong. Ghântèna bâ'en, jâ. Nèka para rabu ca'èpon Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad. Sisi basyariyana orèng zaman sè tèra paddhâng, ya. Conto, ta' langkong nyo'on sapora. Karna ètuntut kabâdâ'ân. Dân ghulâ ka'dinto jhâ' sakèng dâri Blumbungan nyambi sepeda motor padâ. Ta' osa nyambi mobil padâ. Tapè berhubung zaman nga' nèka mangkèn. Sisi basyariyahnya jân paddhâng. Ghulâ onèng konjhângan asepedaan bi' tokang parkir. Ka bârâ'. Èsto. Ghulâ onèng konjhângan nèng è Kadur nyambi pickup. Wallahi nèka. Nyambi pickup ghulâ. Pas ta' èbâghi maso', ka. Ta' èbâghi maso'. Saudara, jhâ' maso', jhâ' maso'. Aduh, ya Allah. Èngghi, èngghi can supir, kadhiponapa, Mak? La, la, nang, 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 can ghulâ. Nang, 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 nang. Ma' nyambi pickup sampèyan, Kè Muslim. Mobil ghulâ sambi. Ka'issa' tadâ' mobil polè kalowar kabbhi, karè pickup, pickup pesantren sambi bi' ghulâ. Nyambi pickup pesantren. Wah, stop. Ta' ollè maso', Kè. Èpadârâ ghulâ. Dhâddhi sisi basyariyahnya è zaman mangkèn nèka jân tebbel. Ya kalowar polè. Arè anin bâ'en jârèya, Cong. Sehat, Na'. Terros sehat, bân, Cong. Sisi basyariyah paddhâng. Artèna, ètoronè ghulâ. San la toron para rabu bânnya' ta' tao. Ternyata orèng nèka bânnya' onèng ka nyama ghulâ, ta' onèng ka ghulâ ternyata. Padâna santrè binè' bâri' kellas sèttong SD dâri Sorbhâjâ, kellas sèttong SD mondhuk è roma. Kènto sè mondhuk, Kèyaè. Aduh, aduh, aduh. Bi' ghulâ. Dhâddhi bi' ghulâ, bi' ghulâ èrèbâ. Sè na'-kana' èrèbâ. Jhâ' nè'-kènè' binè'. Mau mondok, Na'? Iya. Dari mana? Surabaya. Mondok di sini? Iya. Pondoknya siapa sini? Ki Muslim. Mana Ki Muslim? Ndak tahu. Padahal la èrèbâ bân engko'. Ndak tahu engko'. Duh, ya, Na', dhâddhi ghun tao kanyaman arè tan ghulâ. Kellas sèttong SD, duh, mangkèn ghi' nga' kassa' pon, makè mondhuk ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao'. Dâri Sorbhâjâ, embu'en sè nangès, bânnè ana'na sè nangès. Èsoro molè, "Sana, pulang, pulang." Embu'en nangès, jhâ' rèng ghi' kènè' mondhuk. Ghi' ka ghulâ sabellengngen. Berarti engko' rè bânnè pangasur, ya, panganjur, ya, can. Ya Allah. Ya, bocor bânnya', kan ghi' tadâ' dhusana, dhu jhâ' kellas sèttong SD mondhuk. Kènè-kènè, kodhu sossa tako' paghun tara kemmè. Para rabu, dhâddhi sè ka'dinto. Sisi basyariyah, mangkana Sayyid Abdullah ka'dinto adhâbu, terutama zaman ini. Zaman ini, zamanna beliau bânnè mangkèn. Berapa ratus tahun, Bu. Jadi sangat tebel zaman basyariyah. Sèttong conto, bâdâ kèyaè. Kèng ghulâ ta' bârângal ngabâlâ, polana pagghun maso' YouTube, mon ta' kèng siaran langsung, gitu. Laèn rè, Na'. Jadi, la bâdâ tandhâna, jadi. Anu, oh, Nurul Jadid Official. Oh, berarti multimedia, rè, kana. Sepa', Cong. Malè ta' maso', anu, ro, apa, YouTube akun luar, ro. Jhâ' bâghi, ro, jhâ'. Mon kèng jhât bâdâ, barang siapa yang menyatakan, ada yang menyatakan bahwa itu YouTube saya, akun saya, bohong. Ghulâ ta' andi' YouTube. Dhâddhi, mon nyata'aghi ghulâ YouTube Ki Musleh, adâ'. Adâ'. Mon jhât ta' èbâghi, jhâ' èbâghi. Apa jhân panitia ghuru? Jhâ', wah, ghulâ èghâbây kèsa mon dulu. Roko' ndâ' ngelto. Mon sè è roma, ghuru andi'en pondhuk, pondhuk pesantren Nahdhatut Ta'limiyah ghuru andi'en pondhuk, ghuru. Èyatorè. Enten, bâdâ kadhâng YouTube ghuru maso' kan kadhâng. YouTube iki Muslim, bohong, ndak ada itu. Dhâddhi mon jhât la bâdâ nga' nèka, jhâ' bâghi, Cong. Paghâghâ' rowa. Ini milik pesantren. Pulang. Masih pagi, paghântheng, no. Èsettak pas ngètèk dikit, jhâ' tek-ngètèk, ya. Mon, nèka, sip. Kaulâ matora. Ka'dinto para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Bâdâ kèyaè. Ka'dinto bânnya' mobil. Pas bâdâ orèng mator sapanèka. Nèka carètana, maaf, ghi, carètana. Kèyaè ajunan ma' lebur nyabâ' mobil cè' bânnya'na. Ko' saporana, Cong. Ta' langkong, Yai. Pesantren, Ka', rajâna orèng. Ta' langkong, yâ, Cong. Ko' bânnè pas cè' lebur, Cong. Apa-napa? Moy-tamoy, ro mon èro-soro bân ko'. Abhâjâng, mon terro lancar rejekkèna. Arowa ongghu, Cong. Ngabâs motor, yâ, dor. Bâh, sampèyan mah ngoca', "È ka'emma bâdâ dalil, Imam Syadzili." Jhârânna palèng mapan Imam Syadzili, kalambhina palèng mapan Imam Syadzili, Abul Hasan Asy-Syadzili. Sorbana palèng mapan. Oh, sotra-sotra. Sampè' èkoca'è, "Ajunan ma' pas andi' mobil mapan, jhâ' sakèng mangkèn mobil. Ma' pas ambil mobil mapan ajunan, kalambhina mapan-mapan, ma' ta' patè zuhud ajunan." Engko' akalambhiyân mapan, kendaraan mapan. Engko' sè ta' mènta ka orèng mellè todus ka tang kendaraan, jârèya. Iyâ, masa' mon la sengko' ajhi ka dârè kana' padâ, iyâ, paghi' ta' apasa' dhi. Iyâ, ghâllu, ra. Masa' mon la kodhu ngasorbanan ngarè paghi' ngandhu' adhârâ dhi. Iyâ, ghâllu, ghâllu. Kan todus karèya'anna, Ka'. Dhâddhi dhâbuna Ki Wahid Zaini, Ki Wahid Zaini Nurul Jadid Paiton, almarhum rahmatullah alaih, adhâbu sanèka, "Santri putra nanti waktu liburan boleh pakai celana, asalkan di sakunya ada tasbihnya," itu. Bâdâ sè mator, "Kenapa begitu, Kiai?" "Iyâ pola mon nèng tasbih sè nyapa ka rèng binè', pèndhâ todus ka tasbih nèng." Iyâ, iyâ masa' mon la neggu' tasbih, ta' èngghi, Ki, berarti. Tasbih lè tekkem ghâllu, masa' paghi' mon bâdâ orèng anu sè din-daddin bângo jâ, "Sweet, sweet." Masa' kènè' jârèya, kan todus ka tasbih gitu. Kan sè nèka. Dhâddhi can ghulâ, anu nèka pajhât kodhu nèng dâlem Al-Qur'an bâdâ dhâbu, "Wa qala innani minal muslimin," ghuru jhât ongghuwân. Dhâddhi status nè kodhu jelas. Gus Baha mangkèn makalowaran ghânèka. Ma' ghulâ ma' takerjhât Gus Baha makalowaran sini. Saya ngomong alim itu bukan saya sombong. Bâdâ kan? Nèng YouTube, Pak? Saya ngomong alim itu bukan sombong. Biar jelas, biar orang tidak bertanya hukum kepada orang yang tidak ngerti. Apakah dokter spesialis kandungan bilang dokter spesialis kandungan itu sombong? Biar orang tidak datang kepada orang yang bukan bidangnya. Jâ' pon Gus Baha, maju raso maso' akal, lè, campur. Dhâddhi, empèyan ta' langkong nyo'on sapora. Empèyan mon jhât saktè kabâlâ, kè. Mungkin, bu, jhât saktè kabâlâ. Masa' empèyan pas pakala'i dâdâ, yâ? Bâh, panjhennengngan nèka mangkèn nèka para kèyaè, mon pas paddhâng ka saktèna, moljâ'ân sampèyan tèmbhâng dâdâ, yâ, ghuru. Polana bi' sampèyan èdu'ain secara syar'i, pas ghi' èparèngè Qur'an, ghi' èberri' ca'-bâca'an. Dâdâ, yâ, sè pas èpajoged bâdâ iyâ kabbhi orèng. La ta' ètemmo dâ' remmana. Nah, nèka, pajelas, kè, dâ' bâdâ. Tokang sarang. Lah iyâ, kè. Malè jelas rowa. Yâ, kor pasèpa' ongghu, yâ, nga' padherres, kè. Lah, ghi, napa bhunten? Ghulâ munculnya kiai-kiai keramat nèka, billahi, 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 demi Allah. Ghulâ munculnya kiai-kiai keramat nèka, cè' asokkor ka Allah. Yâ, kiai keramat, kadhi Ki Kholil As'ad. Pas bâdâ kiai polè keramat, polè bâdâ mangkèn. Gus Muda, andi' majlis, majlis taklim At-Taubah nyamana. Gus Idam, Idam apa ro? Hah? Ikdam, Gus Ikdam, Blitar. Ghulâ bhunga. La bâdâ sè keramat polè, yâ la. Pas bâdâ polè Gus Baha keramat. Ghulâ bhunga. Anapa paran? Mon keramat èkaandi' orèng sè nyarè èlmo, salamet masyarakat ka budi. Kèng mon keramat èkaandi' orèng sè ta' andi' èlmo, Bahaya panèka. Kadhi ponapa? Torè, masa' sampèyan ta' curiga? "Hatta idza lam yubqi aliman, ittakhadhan nasu ru'usan juhala, fasu'ilu, fa aftau bi ghairi ilmin, fadhallu wa adhallu." Napa ta' curiga? Mon la rèng alim la tadâ' sakalè. Artèna rèng alim la tidak mengambil peranan. Bâdâ rèng alim kèng tidak mengambil peranan neng masyarakat. "Ittakhadhan nas ru'usan juhalan." Maka mereka akan mengambil pemimpin-pemimpin. Nèka bânnè kalèbun, enggak pemimpin-pemimpin nè. Pemimpin di masyarakat. Juhalan sè du-budhu. Ngala' pas tokoh-tokoh sè du-budhu. Fasu'ilu, pas ètanya'aghi tentang bab hokom. Ya pas akhirnya napa? Fa aftau bi ghairi ilmin, aberri' fatwa tanpa dasar ilmu. Akhirnya, fadhallu wa adhallu, sesat menyesatkan. Az-Zaitun. Panji Gumilang. Bâh, ta' la bâdâ contona. Ta' osa ka Mekka, jhâ' Az-Zaitun. Ayo. Betul? Bâh, Az-Zaitun ghuru keramat, maaf ghuru. Az-Zaitun sampai seperti itu kan karena keramat, sampai didukung oleh orang pentolan-pentolan negara itu. Kan kèng karena keramat beliau itu. Kèng karena keramat ètegghu' orèng sè ta' andi' èlmo. Ya rowa. Asolat Id makè rèng Kristen, bâh, abhâjâng ka bhândhing dâ' iyâ. Neng nga'-tengnga'an, bâh, noro' neng sop solat. Aku, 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 aku. Kiamat dâ' budi rèya. Bâh, makè rèng binè', bâh, bâdâ neng è adâ'. Nèka, mangkana ghulâ munculnya orèng-orèng sè keramat, sè lem-alem, demi Allah, ding lem atè. Terros rè-marèn muncul rèng keramat-keramat, sè lem-alem. Anapa? Masyarakat para rabu molaè ta' posang. Mon lambâ' ma' posang adâ' remma jhâ' sè keramat. Kè As'ad, Kè Zaini, Kè Hasan Genggong, Kè Abdul Hamid Pasuruan, Syekhona, Hadratus Syekh, Hadratus Syekh Kè Hasyim Asy'ari, ghi' polè di attasna Syekhona Kholil. Iyâ jhâ' rèng sè neggu' jhâ' lem-alem. Tennang masyarakat. Bilâ la pandum satu suara, soro kalao, kalao kabbhi. Jhât sè nyoro, sè makon, orèng sè semma' ka Allah. Jadi, iyâ, ghi. Apa rowa kana? Mercon. Oh, mercon. Jadi, nènta ko' Panji Gumilang ro nembak ro. Ma' buru mangkèn, jhâ' lalambâ' ghuru Az-Zaitun, ghuru sè nèyanè. Lah, nèka para rabu, mandhâr nèka. Sè lem-alem, dhâr keramat, ah. Dhâr keramat, ah. Ghuru sè das-cerdas. Sè das-cerdas sè lem-alem nèka para rabu pas dhâddhi orèng sè keramat. Insyaallah. Bisa ghi, Mon? Bisa. Dâ' remma carana? Iyâ tajemmen, Ka'. Iyâ mon ta' èghângsè sakalè. Mon pèra' ghun èomomaghi malolo, engko' alèm, engko' alèm. Ta' kèra bâdâ rèng entar, Ka'. Maghi la pengumumna. Carana dâ' remma? Setrum patèngghi, menjadi medan magnet. Contona napa? Napa du'ana Nabi Ibrahim ka pottrana? Ghi' buru ka rèng seppo marè pon, ka bâbâ mangkèn. Napa ghi' buru Nabi Sulaiman ka attas, mon mangkèn Nabi Ibrahim. Dâ' remma du'ana Nabi Ibrahim ka bâbâ? Jhâ' nèka du'ana. Bismillahirrahmanirrahim. Ghulâ ta' abhâsa kabbhi, polana ghulâ tako' èsangghu akemmè abit ghâllu. Ollè bârâmpa, Nèk? YouTuber. Satengnga jam apa sèltè kopèng bi' kobân. Bân arè YouTuber anyaran rèya. Engko' joko-joko padâ nyambit jam ya, tè. Korupsi, bân. Ngkèkè kopèng bi' kobân. Dâ' mènta tokang syuting sèttong. Ma' pas toju' è jârèya, bân. Apa kemma sè syuting è jârèya, bân? Sandiaga Uno rè. Saporana. Ternyata bâdâ Pak Menteri dinna' rè. Gitu. Sandiaga Uno. Ternyata palèng soghi no. Ma' ghenna' Prabowo bâdâ Sandiaga Uno. Ghulâ molè ghi' Prabowo nèka molè ghi' MI ya, setelah Senawi ya. La tao apa acaran molè ghi'? Iyâ ghi', iyâ ghi', apa acaran molè? La ghi' jhâ' anu jhâ' dulu la. Ta' nèng anu. Ta' nèng rot-torot jhâ' ghi'. Palèng bân pamundhuk. Dhâddhi presiden ghulâ kobân. Apa jhâ' bener bân. Attol dinna' rè, wah, attol. Betul, Bang. KPD ro betul, Bang. Siap, siap, Bang. Siap, Cong. Èpaving. Attol èpavingnga. Dâremma ma' kènè' bherrâ rè kana. Èpaving, attol, Cong, èpaving. Oh, la. Ya, bener. Saporana, saporana nèka, ghulâ jhâ' aghâjâ' molè nèka ghi' wisuda ghi' lambâ', ghuru. Nèka la temmo la cè' rajâna. Marèn pas wisuda polè, kok pas bârâmpa taon apidato dinna'. Du'â Nabi Ibrahim nèka ternyata nèka, bismillah, nèka. "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram." Nèka bânnè du'â matoro'. Di-budina, "Rabbana liyuqimus shalah." Tong. "Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim." Dua. "Warzuqhum minats tsamarati." Tojjhuna palèng akhèr, "La'allahum yashkurun." Ya Allah, abdhina matoro' sabâgiyân na' poto abdhina èpasemma'a ka tempat sè rajâ setrum, è seddhi'na dhâlemma ajunan ka'dinto Ka'bah. Matoro', ya Allah. Tempat sè tadâ' bhuto embuna sakalè panèka. Matoro' abdhina sabâ' ka'dinto. Ya Allah, to-poto abdhina ka bâbâ pabhâjhengngaghi asholat. Dhâddhi mon terro dhâddhi rèng saè, pabhâjheng asholat mellè andi' rem. Nomor dua, "Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim." Dhâddhiyaghin atèna manossa kabbhi condong lebur ka na' poto abdhina. Nah. Nèka keramat. Dhâddhi du'aaghi na' potona sampèyan. Orèng dhâr lebur kabbhi ka na' poto abdhina. Mon la lebur, sukses. Andi' toko, dâla lesso sè nanèng. Mon orèng la lebur. Lerres ghi? Sampèyan dhâddhiyâ napa bhâi mon orèng la lebur, bâri', wuh, luar biasa. Du'a nèka. Dhâri kalèburânna, dhâri kalèburânna. Pangoca' sampèyan. Ollè kèya. Sampèyan jhâ' cè' masoccè nèka Nabbhi Ibrahim adu'a nga' nèka ma' pas ghulâ bân sampèyan cè' masoccè, yâ. Ampon kèya, ka'dinto korang khoso', korang khoso' apa? Ka'dinto du'a ta' bhâghus. Du'a Nabbhi Ibrahim rèya. Khalilur Rahman nèka. Khalilullah nèka. Kekasih Allah doanya begitu. Pas kèya adhâbu polè. Nèka terakhir. "Warzuqhum minats tsamarat." Parèngè rejekkè dhâri wâ'-buwâ'ân. Artèna napa? Pasoghiyaghi na' potona abdhina. È ka'dinto tadâ' wâ'-buwâ'ân sakalè, pamaso' wâ'-buwâ'ân ka ka'dinto. Napa? "La'allahum yashkurun." Malè mon la sokkor. Napa sokkor ka'dinto? Aghuna'aghi nè'mat kaangghuy ibadah. Orèng nèka mon la soghi makè ibadah, santai, kè. Nyaman, Ka'. Empèyan makè ngajhâr mon pas malolo ghâllu ta' ghi, Bu. Empèyan pèssè bânnya', kan ngajhâr kan mèsem malolo, Bu. Ana'-ana', dâ' iyâ, ro. Aro, mon la dâ' iyâ, ro, ngènè arèsan, ro. Ana'-ana'. Sehat semuanya. Arèsan neng ngènè, ro. Anak-anak, anak-anak, sehat ya semua. Alhamdulillah, ibu senang, anak-anak sehat semua. Ngènè arèsan, ro. Kèng mon la ta' mèsem sakalè dâri, ro. Aro pèkkèran, ro, la. Bâ' la ngèrèma ana'an. Bâ' la SPP nèna ana'an la dâpa'. Setoran, la! Amonyè. Ko' la kar ngantos jârèya molè ghellâ', yo. Setoran dâpa'. Ah, bhender, ah, bhender, bhender. Mangkana ghulâ adu'a kabbhi nè sè hadir nè. Dhâr ta' èpakarèya, dhâr soghiyâ kabbhi. Iyâ la, dâ' iyâ la. Ghulâ ta' palèng ta' lebur dhungan dhusem monè, Ka'. Paghi' malar moghâ parèngna rejekkè sè ala duwâ apa soghi. Lekkas ngartè, yâ. Yâ rèng sè katerro ghânèka. Paghi' dhungan dhusem mo. Rejekkè sè barokah, duwâ, soghi. Padâ bân rèng lakè', ghuru, entar ka rèng binè', terro, sè terro, ghuru, paghi' cem-macem bhânten. Ko' iyâ bâsaghi bân, Lè', jhân kabudi. Acora' bâ'ân rèya, jhân dhâddhi. Nah, nah, jhâ' ngoca', ko' terro ka bâ'ân bân endâ' apa enjâ' ka engko'. Ta' la marè. Padâ bân bintang pelajar, wong ko' sè adântè' kadhâng, dâlâ ghiringghi. Dia lahir. Dâ' iyâ, ro, ghiringghi dâlâ sè adântè'. Padahal ghun ngomomaghi sapa bintang pelajar, ra. Ana jhâ' èkabâlâ'â. Dari satu desa yang sejuk. Satu desa yang sejuk, è dimma bâdâ Madhurâ sejuk? Jhâ' yâ potton ka dâri. Dia lahir dari satu, buh, Lanjhâng ghâllu. Ano, ko sakonè', ghuru bânnè sakonè'. Tamaram rembunan dâ'. Mangkana mon du'a, jhâ' pon, du'a ghânto hindari bersajak. Puji Allah langsung pènter. Puji Allah, maca sholawat langsung pènter. Inilah, ya Allah, bintang-bintang. Bilâ jârèya sè mènta. Ini. Ghâdhuwânna Kè Ulil As'ad nèka ghi' bârdhi, bârdhi. Wali Songo, maca sholawat. Marhabana palèng pandâ' nèka. Ya Nabi salam. Marè sanèka. Terakhir, ghun ollè bârâmpa bait pas langsung. Dhunnya ona. Dâ' iyâ. Untuk umat. Langsung. Kèng hoso'en nèka ghulâ sè ta' èkakowat. Ta' patè sakè' dinna', ta' patè lesso. Èngghi. Iyâ. Can ghulâ, oh, rèya sholawat masakini, to the point, ya. Bur-lebur to the point, padâ sampèyan ngonjhânga pangajiân ka ghulâ ghi' alèng-lèng. Cabis pamator kènto. Èngghi. Sè partama, niyat abdhina silaturrahim ka kènto. Ghulâ akarettek pas dâlem atè, arè ghi' bânnè rèya. Bânnè, bânnè maksod rè ghi'. Abdhina kerrong, yâ, ka ajunan. Bânnè, bânnè rè ghi'. San bâkabina pas ngoca'. Terro nyo'ona tangghâl. Lah, iyâ. Sè adhântè' abit. Tamoy sèttong adhântè' kèya. Dhâddhi to the point, mèyan. To the point. Dhâddhi mèyan. Arapa itu? Matè. Matè. Pon, dhâri nèka para rabu, Nabi Ibrahim adhâbu, "Pasoghiyâghin. Sabâb mon soghi, alhamdulillah." Anapa? Ta' langkong. Imam Syafi'i lambâ' palèng ta' senneng mon ulama soghi. Ta' senneng sakalè. Pas ghuru ka Imam Malik, Imam Malik soghina orèng. Pas takerjhât Imam Syafi'i. Adhu, remma pas ghuru ka rèng soghi. Torot, terro ngajhi kitab Muwatta. Lulus kitab Muwatta, pas adhâbu Imam Malik. "Empèyan marè pon ghi ngajhi ka ghulâ ghi, empèyan ngajhi ka ghurun ghulâ." Èngghi ka'dinto. Nèka pèssèna, ghâbây biaya. Pas ghâruwa jhârân angghuy kala' empèyan. Bherri' bân bil mobil, èbherri' bân sè pèssèna. Pas adhâbu Imam Syafi'i, "Arèya, yâ, mon rèng soghi, yâ, abiayaèn." Pas obâ Imam Syafi'i. Pas soghi kèya, Pak. Sè onèng empèyan marèna soghi, trèn pesantren kanto èbiayai bân empèyan. Amin. Lapor empèyan. Ah, mator ka Kè Musi. Sanapa ghurun, Kè? 35. Bân bulân 2 juta dhi ghulâ per orèng. Wa amin mayu, Kè. Bu, sapa ta'? Ghulâ santrè ghi' sakonè' bilân, ta' maso' akal ghulâ. Ghulâ ghi' santrè ghi' 200, 300 ghi' ta' maso' akal. Mangkèn ghulâ mon pas ta' patè andi' pèssè, samaput ghulâ, Ka'. Ghi' buru nè santrè sè maso' ampon, ghân ghu-lagghu sampè' 50, nèka santrè bhâru tos 20. Ghulâ sè molaè ghi' buru, la tos 20, ghulâ ghi' buru nelpon, tos 20. Ghulâ santrè ghi' 1000, mangkèn nèka 1200, 300 ampon. Santrè ghi' 1000, ghulâ adhâ'ârin santrè nè, ghu-lagghu malolo 6 juta. Sore 6 juta, berarti 12 juta. Berarti sabulân kodhu andi' pèssè 360 juta. Ngambuwâghi pidato, pèron, Ka'? Sèrè sè ngonjhânga ghulâ. Makè ngonjhâng dâlâ bânnya', saarè tarèma kabbhi, alpo ghulâ. Ollè kamma? Nèka ghi, pèrengngaghi ghi, ollè kamma? Mon kaangghuy parjuwangan, ternyata Allah ta' otang sakalè. Bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Atamba, atamba, atamba. Ghulâ dhibi' tegghâl-tegghâl binè-binè. Ollè dimma ta' iyâ? Ta' ghânèka ta' èngghi, Mas. Ma' cokop, ta' iyâ. Iyâ la dinah, ta' osa bahas, sè pentèng cokop. Mon orèng ngoca', "Ollè kamma, mèyan?" Arajâ. Arajâ napa, Kè? Arajâ Qur'an. Boh, arajâ Qur'an dâremma? Qur'an kènèng ghâbây parajâân. Iyâ, ghâruwa. Sè 1000 lebbi, 1300 santrè compo', ghuru ngajhi Qur'an kabbhi, ngapallaghi Qur'an. Ta' arèng arajâ ghulâ. Oke, oke, oke. Dhâddhi, mèyan arajâ. Tor soghi kabbhi. Ah, ta' dhu-ngandhu semmo. Oke, bu, bâkal warè mon pas tekka hajat marèn ta' iyâ. Allah, wah nemmen bhâko wah hasèl. Kojhâ emmas wah nèng dâjâ na'-kana'. Yah. Bâgiyân nè-binè wah nèng dâjâ ro, makè ta' ghâtel wah ghâruri. Duh, ya Allah, tor soghi, yâ. Alhamdulillah, amin, amin, amin. Kèng ta' langkong, soghi, kèng tambâna. Soghi dhâr lambâ'â. Dhâr lambâ'â sampèyan. Amin, amin, amin. Mangkèn è Mekkasân bâdâ rèng soghi, cè' soghi, bânnè ghun soghi. Cè'. Cè' soghi. Sèra. Ciher. Ciher nè soghi anyar sè nganu. Soghi anyar. Mangkèn nè kor la tolès nèka. Masjid èbângon, èngghi dhibi'i. Masjid èbângon, èngghi bânnya' pon abin masjid, ghun atolè masjid èbângon. Ghulâ dâteng dâri umrohan ri-bâri entar ka compo'. Dâremma kamar Kè Musleh? Korang. Ampon bângon tello lantai. Marè, pon. Bânnè tello kamar, ghi. Tello lantai. Tello lantai. Kamar, tello lantai. Kamar. Tello lantai marè, pon. Èangghuy mangkèn nè. Èangghuy nè. Finishing. Ciher. Dhâr dhâddhi ciher, ya. Halo. Tidak ada yang mustahil, Kak. Ndak ada, Kak. Allah itu kalau mau berkehendak. Bukan siapa-siapa. Dhu Musleh, Kak, jârèya bânnè pottrana kèyaè. Bisa ghu pottrana kèyaè, jhâ' ana'na rèng tanè. Nong toklèpthak. Empèyan mon nyarè neng Jatisari, mon ta' parcajâ, sarè. Dhisa Jatisari. Dusun Kerajaan, Kecamatan Jenggawah, Kabupaten Jember. Nyarè empèyan è kassa' bâdâ orèng anyama Abdul Ghani Jidurahim. Ghuru mbâ ghulâ. Pas sarè nyama Kè Musleh, ta' kèra nemmo empèyan. Mon nyarè nyamana Emos, nemmo. È ka'emma dâlemma Kè Musleh. Ta' kèra nemmo, mon ngoca' sènèng, è dimma romana Emos? Ghânèka. Emos ghulâ, asli Emos. Kèng mangkèn nèka saporana. Ghulâ ri-bâri ngoca' ajât. Ghulâ mator ka Kè Kholil Yasin. Kè Kholil. Èngghi napa Kè Musleh? Allah ma' pas makalowar ghulâ bân sampèyan, èngghi. Sè bânnè pottrana kèyaè. Dâ' remma maksodda nèka mangkèn. Bâ Kè Kholil Yasin nèka mangkèn pesantren rajâ, Ka'. Rajâ pesantren mangkèn. Padâ bânnè pottrana kèyaè ghulâ. Mangkana ghulâ pas abentuk mangkèn abentuk anu ghulâ, kelompok kèng èssèna neng kadhuwâ, KNL, Kiai Nasab Luar. Enjâ' ongghuwân, Lè'. KNL, Kiai Nasab Luar. Cè', èngghi padâ katoronan Nabi kèng bâk ngadâ' ghulâ, Ka'. Nabi Adam. Bâk ngadâ', bâk ngadâ'. Dhâddhi ghulâ ta' andi' kalompo' bânnè, ten mon pas bânnè Adam bârâmpa manossa. Dhâddhi ghulâ mator sanèka, ma' pas anu ta' èngghi Kè Kholil. Ngara sanèka ta' èngghi Kè Kholil. Allah nèka makalowar dân ghulâ bân panjhennengngan panèka semata-mata ka orèng-orèng sè dhi' ta' andi', sè bânnè pottrana kèyaè, nèka malè andi' arepan bahwa juga bisa suatu saat akan menjadi orang. Èngghi. Dari nol. Nol, Lè', nol botol kok, Lè'. Bâ'en jârèya satèya nga' jârèya, wo. Abdhina, Ka', dhimèn mon terro nyangowa SD, bi' emba, èpanyojjhin bhâko. Kan mon bhâko mon anu bânnè pasatan, sojjhina. Abdhina èpanyojjhin bhâko. Sana ghi' ta' èkèrèm 10 taon, eppa' bân embu' ghi' apèsa. Apes. Kè Kholil Yasin padâ kèya, abâ'na bân ummina padâ apèsa kèya. Apes, mondhuk Kè Kholil Yasin è ka'emma, neng sèn-asèn, persis nasib, ma' pastè persis ghâllu. Ya, can ghulâ Kè Kholil Yasin, empèyan è carètan ma' dâ-padâ ghâllu bân ghulâ Kè Kholil. Ta' onèng, ma' pas kalowar, ma' rèng-bhâreng can ghulâ. Èngghi dhâddhi bi' ghulâ. Kè Kholil Yasin bânnè kèyaè, Ka', sè èkoca' ustad. Ghulâ makè ghulâ kan èkoca' ustad. Mon ustad, la lambâ' kok, Lè'. Molaè ghi' neng Tanjung ghulâ ustad ampon. Ghulâ marè KKN lambâ' ampon asisten dosen tafsir. Èngghi demi Allah. Asisten dosen tafsir. Asistenna Kè Nur Khotim. Ghulâ asisten dosen tafsir. Tafsir Marogi, ghulâ asistenna. Mon ustad, lambâ' nèka. Lè mon kèyaè bân lora rè, dâ' sakalè. Dhâddhi ghulâ nè kèyaè anyar, Lè'. Jhâr-ajhârân. Lah nèka mangkèn nèka, mangkèn nèka kalowar nga' nèka. Orèng nèka malè anu, padâ Nabi Muhammad. Anapa Nabi Muhammad nèka kalowar langsung jâtèm? Anapa? Satèm-jâtèm malè ta' putus asa. Anapa Nabi Muhammad ma' mèlè mèskèn? Sakèng mèskèn malè ta' putus asa. Polana rèng mèskèn bânnya'an bân rèng soghi. Dhâddhi sè mèskèn pas adhâbu sanèka, "Yâ, jhâ' Nabi mèskèn, jhâ' pasabbhâr." Dhâddhi, empèyan mon momondhu ka pottra, nèka mon duwâ' ghânèka, kè conto. Mayu, pabhâjheng, jhâ' wa' Kè Musleh bân Kè Kholil Yasin bânnè poton kèyaè wa' tao apidato, mayu. Sanèka. Alhamdulillah. Ongghu, ongghu, sobung, sobung ghulâ. Pon, pon, sobung. Ghulâ ta' bakat, bhunten. Apidato nè ta' bakat. Kèng mangkèn la kadhung segghut èonjhâng, ya locèr kèya akhèrra. Èngghi. Dhâddhi mon bâdâ sala saporana. Mangkana ghulâ ta' bisa mon apidato jhâng-lanjhâng ghâllu. Anapa? Ta' nemmo bahan. Ta' nemmo bahan. Dhâddhi ghulâ saka'dinto bisaos, kèng ta' nemmo bahan. Bhunten, ta' nemmo bahan. Nenten. Nenten, ta' nemmo. Ambu kèna engko'. Ko' adina tamoy, wa, ko' akemmè-akemmè bâto dhiyâ. Oro tè-dântè'an kamar, sè akemmè cè' abit kèyaè ko', Pak. Jhâ' rèng akemmè ka buluto ghulâ. Dhâddhi, lalakong, sènga' to-potona, sènga' ghânèka, adhu, ya' bâdâ sè ghânè'an polè, ya. Adhu, alhamdulillah. Dhâddhi, sampèyan ta' langkong, to-potona du'aaghi nga' sè ghellâ' ghuru, dhâr bhâjângnga solat. Nomer duwâ', rèng-orèng laèn dhâr sennengnga ka potona. Sè nomer tello', èngghi ka'dinto, dhâr soghiyâ. Amin. Ada, cocok, cocok. Soghi, cocok korang. Pertanyaanna dimma, jawabna dimma, enjâ'. Ma'bud salbut ongghu. Cocok, mon soghi, cocok. Anapa kè? Embiyan nèka mon pas ngoca' soghi, ta' masossa potona embiyan ka embiyan. Embiyan mon pas potona mèskèn, katempowan ka emba pagghun, Ka'. Lerres, ghi? Emba pagghun sè katempowan. Coba ana'na embiyan pas, apa, ana'na sampèyan nèka pas ta' andi', katempowan, pas mellas nyamana, "Adhu, ya tadâ' apa, ya kaka'na wa' soghi, ya alè'na pas nga' rèya." Pagghun katempowan. Surga aghi dhâr soghi, dhâr soghi, ya. Pas sampèyan pas ngoca', "Du'a napa, Ki Musleh?" Embiyan adu'a napa bhâi. La bânnya' nèka riwayat-riwayat jhâ' du'ana rèng seppo panèka mon ka ana' mandiyân bân wali kutub. Ta' osa ngangghuy, "Allahumma, Allahumma," ghuy ca' Madhurâ sampèyan. "Ya Allah, abdhi dhâlem andi' ana'." Sanèka Habib Ali Jufri, santrèna Habib Umar. Kèng mangkèn nèka bhisan bân Habib Umar, polana Sayyid Hamid ka'dinto èkamanto sareng Habib Ali Jufri. Apa kata beliau? "Luangkan waktu dalam satu malam walau hanya 5 menit untuk bermesraan dengan Allah." Coba panjhennengngan, lem-malem. Pokol 2, jâgâ. Kèng mon lakè'an ghulâ mènta tolong. Jhâ' nèng seddhi'ân sè binè'. Ba, enten saporana. Nèka, saporana, saporana. Ghulâ ta' aghâjâ. Malaèkat nèka palèng ta' senneng mon bâdâ rèng binè' tabukka' aoratta. Lambâ' nalèkana bâdâ wahyu partama, Nabi Muhammad ghi' sossa, nèka malaèkat napa bânnè, Sayyidatina Khadijah pas adhâbu, "Abdhina noro' ka attas." Pas èpèngkès sakonè' nèkana, èlang langsung malaèkat. Rajina panjhennengngan mè' Nabi sarèn, kan la tao dhibi'. Kapta sèngkap ta' ètemmo karo'na. Dhâddhi nyarè panjhennengngan, nyarè kamma? Nyarè kennengngan kamar totop. Mator ka Allah. "Ya Allah, abdhi dhâlem ka'dinto orèng apes. Matoro' ana' ka'dissa' sè tèdung. Matoro' alakè sè sarèn. Padhâddhiyâghi orèng molja, ya Allah. Abdhina ta' bisa mendidik kadhi ka'dissa'. Mènabi sobung pètolong bân pètodhu dhâri ajunan." Bâca sè ghi' bhuru sè ghellâ'. Pabhâjhengngaghi asholat, ya Allah. Makè lakè du'aaghi, ghi. Tako' ta' bhâjâng. Paleburraghi orèng-orèng sehingga usahana lancar. Terakhir, palancarraghi rejekkè, ya Allah. Jhâ' pamellassaghi na' poto abdhina. Ka'dinto sadhâjâ sè bisa nantowaghi bân sè mastèyaghi namong ajunan. Nyo'ona, ya Allah, nyo'ona, ya Allah. 5 menit begitu saja. Sampèyan makè ta' bhâjângan. Makè ta' sholat tahajjud. Ta' napa. 5 menit bân malem sampèyan mator nga' kènè. Napa berrâ'ân? Jâgâ wudu' dhâp ka bârâ' ngangghuy sorokko. Mon abhâjâng, ta' abhâjâng, ta' masalah, mator. Polana Allah ka'dinto toron dâ' ka langngè' dhunnya, ka'dinto nèng è sepertiga malam akhir terutama. Mator, ajunan. Tadâ' ca'-bâca'anna, abâ' ghi' bhuru jârèya apa? Ma' ghi' la mènta ca'-bâca'an, bâ. Jâ' orèng dhâng-kadhâng mon ta' èberri' ca'-bâca'an, duwâna napa, nah, ghi' bhuru jârèya apa? Bâ du'a bânnè ca'-bâca'an nèka. Jâ' du'a nèka padâ nyo'ona. Mè' lo mon lo mènta ca'-bâca'an, salè berri'na soro bâca 1000, pas macoconga. Fuh, jadi. Ghânèka 5 mennit, 5 mennit. Paksa bân malem. Ma' bânnè sèyang, Kè Musleh. Mon sèyang bânnya' ngangghuy. Saluran langsung jarak jauh terhambat. Lem-malem orèng parappa'na ngèddhâ kabbhi. Wan nasu niyam. Jâgâ panjhennengngan. Mon tahajjud, tahajjud, ngala' du raka'at. Mon lebbi, ya lebbi, kèng ghun tako' sengka. Ca'èpon Gus Baha' ghuru, jangan jadikan sholat itu beban. Karena kalau jadikan beban, bisa-bisa menyalahkan sholatnya. Padâ bân wiridan ghuru. Dit, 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 dit. Duh, ghi' ollè 200. Ya pon jhângan, ghi' ollè 200. Ta' rèng pagel-pegel ka mal-amalna. Sudahlah, empèyan mon kèng ngala' istiqomah, jhâ' istiqomah, istiqomah bitongan. Istiqomah napa? Istiqomah berbuat kebaikan. Mon ajunan mangkèn la biyasa maca sholawat 2000, pas ternyata bâdâ konjhângan, pas ta' sempat sholawat ghun ollè 200, panjhennengngan pas ngoca', "Saya tetap istiqomah." Apa? Istiqomah berbuat kebaikan, mabhunga orèng. Dhâggi' dâ' onjhângan, bâtek polè 2000. Jhân lodhâng polè, bâtek 5000. Jhân lodhâng polè, bâtek 10.000. Lagghu' rèpot, ta' maca sakalè, ta' masalah. Karena ghânèka ètinggal kèng karena berbuat kebaikan yang lain. Maso', maso'. Ya ta' ghel-pegghel ya, Kè. Malè ta' la nyongngo' anu. Dit, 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 dit. Duh, ghi' ollè nèng 1000. Dit, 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 dit. Ta' ngakan, kan, jhât tekerjhât tabun. Jhât tekerjhât dâri dit, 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 nèko. Lerres, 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 ghi. Mangkana empèyan, halo. Maca istighfar sakalèyan, Bu', maca nga' nèka, mon, ini kaki, Bu'. Aduh, ma' po-seppo mangkana. Ko' lebur kari, dâ' dusan sakalè, dâ'. Bu', mara ngapa ngako, Bu', mara wae. Masa ko' pas ta' ghântheng sakalè, dâ'. Neng-neng sè laèn, ko' ghi' nyapa'a tang besti, rè. Mara nèka. Ah, omong pa' todus, ah. Ya, empèyan ta' ya bâ'na, nga'? Sini, nga'. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani. Ya Allah, ajunan namong Pangèran abdhina. Sobung Pangèran sè patot èsembhâ'aghi ajunan. Ajunan sè nyèpta abdhina. Dhâddhi, nèka resapèn. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Wa ana abduka. Abdhina kabulâna ajunan. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Abdhina laksana'aghiyâ jhânjhi sè èkajhânjhi ka ajunan samampuna abdhina. A'udzubika min syarri ma shana'tu. Nyo'on jhâu, Ghustè, dhâri kalakowan sè jhubâ' èkalako abdhina. Pas Bu' sè nèka, Bu', "Abu'u laka bi ni'matika alayya." Abdhina jujur, ya Allah, ngakonè ajunan malolo aberri' nè'mat ka abdhina ta' bu-ambu. "Wa abu'u bi dzambi," tapè abdhina ngako, Ghustè, ajunan malolo aberri' nè'mat ka abdhina. Bânnè abdhina pas ibadah, justru èbâles kalabân dhusa bân abdhina. Abdhina malolo ma'siyat ka ajunan. "Faghfirli," sapora'aghi abdhina, ya Allah. Sapora'aghi, ya Allah. "Fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta." Sobung sè bisa nyapora dhusa angèng ajunan, ya Allah. Ghânèka, Bu', ghâlânon. Ghânèka maca istighfar sakalèyan sampè' nga' ghânèka. Lebbi tembus katèmbhâng sè 20.000, Bu'. Anapa? Ghulâ ghellâ' morok Tanbihul Mughtarrin karana Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Ghulâ bân sampèyan nèka antara batu dan meleleh. Apa maksudnya? Ketika dosa datang, membatu. Tapi ketika istighfar dibaca, i'tiraf, kita mengaku akan banyaknya dosa, maka kemudian dosa itu meleleh, meleleh, meleleh. Padâ bân ès batu ècapo' panas matahari, meleleh, meleleh, meleleh. Sèttong nga' ghânèka, ghi' lebbi lebur katèmbhâng tembus sè 20.000, tadâ' perasaan sama sekali. Kenapa? Karena ca'èpon Rabi'ah Al-Adawiyah, "Istighfaruna yahtaju ila istighfar." Istighfar kita tuh kadangkala sering membutuhkan istighfar yang lain. Kenapa? Karena mulut kita beristighfar, tapi hati kita tidak mengakui akan dosa-dosa yang kita perbuat. Kurang lebihnya mohon maaf. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ bânnya' manfaat bân malar moghâ bânnya' barokahna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina. ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم وإحسانهم واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.